Pedro, buenas noches. ¿Me escuchas? Nayeli, no os escucho. Tenéis el micro cerrado. Ahora, Ahora, las Neus, ¿Qué tal estáis? Qué bien. muy bien, Eus, un abrazo, qué gusto. ¿qué tal? Bueno, os traspaso el testigo hoy para que continuéis hoy el tema de abrir la sesión. Nos esperamos un poquito y luego ya damos la presentación. Pero inicias tú, ¿no, Neus? Sí, ya te presentaré yo. Te presento yo y bueno, doy la bienvenida. Mira la Monse. Hola, Hola, Monse. Quina hola gràcia. Neus. Hablaremos en castellano, si te parece, porque Pedro, que es el instructor de hoy, Nayeli también, y los otros los que van a entrar no lo sé, son de Madrid, bueno, Madrid, México, bueno, catalán poquito. Muy bien, muy bien. Igual lo entienden, no sé si lo entienden, Pedro, no estás muy Vamos, familiarizado. según qué, y el acento y todo, ¿no? Pero bueno, hay cosas difíciles de entender. Bien, bien, no te preocupes, ya lo llevamos así. Vamos a esperarnos unos minutos. Hay una práctica que hacíamos en las entradas de ciertos cursos y me gustaba mucho, que era antes de empezar darnos unos minutos de silencio, como para que todos nos recojamos del sitio donde venimos, mentalmente o físicamente, y nos asentemos aquí y ahora. Entonces, aprovechando también que estamos justo entrando en el tiempo y dando un poco de espacio y de margen para que la gente acabe de entrar, pero bueno, yo diría un minutito de asentarnos si os parece bien y luego ya empezamos con la sesión de hoy. ¿Os parece bien a todos? Perfecto. Vale, pues entonces vamos a cerrar los ojos. La intención, la actitud que vamos ahora a abrir es la de presenciar este momento donde nos hallemos y mirar de enfocarnos aquí y ahora, permitiendo que todo el ajetreo interno, la agitación mental, emocional o física vaya calmándose. Nos quedemos así, nos quedaremos si os parece bien, así un minutito. Muy bien, pues cuando os parezca bien, os invito ya a conectarnos ahora
través de la pantalla con el grupo. Y antes que nada, daros la bienvenida a todos un día más a este Impulso Almara. Y bueno, disculparme la semana pasada que no pude estar con vosotros y no pudimos hacer la sesión, pero bueno, continuamos aquí, iremos haciendo. Esta semana tenemos la suerte bueno, la amabilidad de Pedro. Pedro es nuestro compañero, está aquí como Ocio Sentido, que es una de las disciplinas o de los programas que está ofreciendo. Pedro es un maestro, sé que él no quiere que lo diga así, pero para mí es un maestro de Qigong y meditación. Hace más de 20 años que está transmitiendo, impartiendo cursos, guías, clases, retiros también en la naturaleza, ya que nos recuerda mucho que somos naturaleza. Y cuando vamos a la naturaleza, pues es una forma de volver a nuestro origen, a nuestro equilibrio. Y, y bueno, y a través de él, durante todo el proceso de su impulso de vida, va ayudando y acompañando a las personas a entrar en un estado de presencia profunda y de transformación interna. Entonces, eh, resentir con él, esta también hermandad que tengo con Pedro, entre otros muchos de vosotros, pues hace que también pues ahora podamos compartir aquí en Amalgama. Bien, entonces, Pedro, te agradezco mucho este tiempo que nos ofreces, tu sabiduría y la práctica que, según me has comentado, te resentías de hoy compartir, que es una práctica que se llama el sonido del corazón. Ya solo esta frase abre mucho. Entonces voy a pasarte la palabra y tú mismo. Estamos contigo, Pedro. Gracias. Pues nada, hola a todos, a todas, y muchas gracias, Neus. Bueno, lo primero por crear esto, Almara, ¿no? Y por invitarnos a participar aquí. Y yo la verdad es que lo hago encantado. El compartir esta práctica y todas las que sean, las que surjan, ¿no? En el futuro. Y nada, bueno, os cuento si queréis. Yo la verdad es que durante muchos años me he dedicado a esto, como decía Neus, a ser profesor, instructor o maestro también, ya cada vez me reconozco más, de Qigong, ¿vale? Llevo muchos años, y de meditación y de medicina tradicional china, ¿vale? De acupuntor, etcétera, ¿no? Y todo esto también, pues al mismo tiempo que lo combinaba con, pues esto, bueno, he sido guía de montaña, y bueno, todo esto lo fui fusionando por la importancia que para mí tenía, como tú decías, la naturaleza. Y bueno, pues una de las actividades que yo suelo compartir son retiros en plena naturaleza, en sitios especiales, en los que a través de a veces chikun y a veces meditación o combinado o con otras prácticas, ¿vale? Pues como decías, es como permitir o acompañar a que las personas sí que vayan teniendo una transformación, ¿no? Que al final es de un cambio de un estado de conciencia ordinario, ¿vale? Que es en el que nos hemos movido casi toda nuestra vida, a otro estado, digamos, con otro estado de amplitud, de presencia profunda y bueno, de ir descubriendo, como todos estamos haciendo aquí, ir descubriendo todo lo que eres, ¿no? Entrar en ese estado de tocar, ¿no? De conectarte y de permitir que tu esencia aquí empiece a encarnarse y pues bueno, a que tome el mando. Entonces la práctica que os voy a compartir hoy, bueno, le da este nombre, es una práctica que viene de la alquimia interna taoísta. Y bueno, la vamos a integrar, no la vamos a seguir a rajatabla como lo hacen allí, ¿vale? Porque la idea es sobre todo que tengáis una experiencia de sentir, ¿no? De sentir el corazón, y en este caso a través de, digamos, el cuerpo energético según la visión oriental, que al final viene a coincidir con
en cuanto tú empieces a experimentar tu cuerpo energético, igual que experimentas tu cuerpo físico, te vas a ir dando cuenta de que al final da igual los nombres o de dónde vengan, que al final es la misma, ¿sabes? Con otras denominaciones, con otras configuraciones, pero al final lo más importante siempre es lo mismo. Y en esta cosmovisión, bueno, pues nos hablan de tres lugares, tres centros que, digamos, son la clave o las grandes puertas, ¿vale? Para acceder a tus múltiples posibilidades, ¿no? Que son lo que los chinos llaman los tantien, ¿vale? Que son, tiene una traducción que es campos de cinabrio, que tiene su sentido, tampoco me quiero alargar mucho, pero bueno, digamos que son grandes centros o grandes portales energéticos, ¿vale? Uno está en la pelvis, otro está en el centro del pecho y otro está en el cráneo, ¿no? Entonces, al final coincide con todo, ¿vale? O sea, pensamiento, sentimiento, acción, eh, espíritu, emociones, el cuerpo, ¿vale? O sea, están todas las posibilidades, está en todas las tradiciones y en el momento que tú ahondas ahí, vas a descubrir que están en ti, que no es solo una idea y que al final, cuando lo experimentas, te vas a dar cuenta que te permiten como portal acceder a unas partes muy profundas de ti y a conocerte. Entonces, esta práctica tiene que ver con este centro, pero también del corazón como órgano. ¿Vale? Digamos que hay 5 órganos principales también dentro de esta cosmovisión y uno de ellos es el corazón. ¿Vale? El corazón, el hígado, los pulmones, el bazo, el páncreas y el hígado. ¿Vale? Entonces, estos 5, bazo y páncreas, conforman uno solo, ¿no? Y dentro de estos, cada órgano pues tiene unas emociones, tiene una vibración, tiene todo un conjunto de capacidades, de posibilidades y también tiene un sonido. Entonces, lo que vamos a hacer es una práctica en la cual vamos a entrar a sentir nuestro corazón y al mismo tiempo vamos a rescatar o descubrir su sonido. ¿Vale? Para ello, vamos a unir dos cosas. ¿Vale? Por un lado, el corazón, bueno, tres cosas. Por un lado, el corazón, ¿vale? Por otro lado, las manos, ¿vale? Que son la expresión o son, digamos, tienen un vínculo muy grande con el corazón, ¿vale? Y es que, bueno, digamos, hay unos canales del corazón y del maestro del corazón que tienen una conexión, ¿vale? Directa con el corazón. Y también en las palmas de las manos, digamos, como en la cultura india, pues también hay aquí unos chakras, ¿vale? Unos centros de energía que tienen una conexión total con el corazón, como órgano, como regente, ¿vale? Los chinos al corazón lo llaman el emperador, ¿vale? Porque recibe directamente el designio del cielo. Es decir, digamos que parte de aquí todo el mundo emocional y tiene una importancia fundamental en todo tu sistema psicoemocional. Vaya, digamos que recibe la información sin tenerlo que pasar por un filtro mental. Entonces, la práctica, que la voy a ir guiando, estaremos en contacto con nuestras manos, con nuestro corazón y luego con nuestro entrecejo. Entonces, vamos a empezar, ¿vale? Nos vamos a poner en una posición cómoda, ¿vale? Con la columna erguida, en una postura que podamos mantener durante los 15-20 minutos que dure la práctica. Y vamos a comenzar respirando profundamente y llevando esta respiración a nuestro tórax, al pecho.
sintiendo cómo se infla y se desinfla. Y cada vez, con cada respiración, vamos a ir soltando los pensamientos y entrando en un estado de silencio interno, de escucha. Nuestro foco está en el centro del pecho y vamos a reforzar la sensación, la percepción de este lugar a través de esto de la respiración. Los pulmones se inflan y se desinflan y nuestra percepción de la zona del pecho cada vez es mayor. Desde este estado, la mente se serena, el corazón se calma y el cuerpo se relaja. Y desde aquí partimos con nuestra meditación. Y lo primero que vamos a hacer es frotarnos las manos. Vamos a calentar las palmas de las manos, activando este lugar, este centro energético. El Palacio de la Labor. Ahora llevamos las manos al centro del pecho y comenzamos a darnos un masaje en el centro del pecho. Mantenemos la atención en el interior, pero activamos y reforzamos la sensación con este masaje, con este calor. La percepción cada vez es más notoria.
comenzamos a relacionarnos con nuestro corazón. Ahora vamos a respirar con inhalaciones y exhalaciones profundas. Con cada inhalación voy a cerrar las manos. Con cada inhalación voy a abrir las manos. Inhalo, exhalo. ¿Vale? Voy a interconectar las palmas de las manos con el corazón. Y voy a visualizar unas flores tanto en el corazón como en las palmas de las manos. Puede ser cualquier flor, una flor de loto, una rosa, un clavel, lo que queráis, pero si es posible que sea rojo. Inspiro, cierro, expiro, abro. La flor en las manos se cierra y se abre. Cada vez que exhalo y abro las manos, voy a soltar de mi corazón todos mis pesares, mis emociones de frustración, de tristeza, de pena, de desánimo. Cada vez que exhalo y a través de las manos sale de mi corazón todo lo que le aflige. Mi corazón se va liberando, va soltando peso. Y ahora, cada vez que salimos, vamos a hacer este sonido. Una A que sale de la garganta. Al tiempo, comunicamos el corazón con las manos y con ello el sentimiento con la acción. Este sonido calma al corazón, lo equilibra y lo libera.
Y ahora enfocamos también en nuestro entrecejo. Visualizamos como si fuera una ventana que nos conecta con el universo. Continuamos con las manos, el movimiento es continuo. Y ahora, con cada inspiración, entra la energía por la ventana del entrecejo y llega hasta el corazón, y cada vez que exhalo, sale la energía por las manos. Inspiro, entra la energía por el entrecejo y llega al corazón. Cuando exhalo, del corazón llega a las manos y sale. La energía que entra por el entrecejo la percibimos como la energía del cielo, la energía del universo, la energía de la fuente. Y cada vez que exhalamos ahora, esa energía que ha entrado en nosotros, que ha hecho vibrar nuestra glándula pineal, nuestro corazón, vuelve de nuevo al universo. Dejamos de hacer el sonido y nos centramos en esta respiración, que además va a unir nuestro pensamiento, nuestro sentimiento y nuestra acción. Dejamos ya las manos y continúo respirando y llevando todo el aire a nuestro corazón. Lo volvemos a sentir sentimos cómo se expande. Lo visualizamos como una imagen roja brillante de un color rojo vivo como el fuego. Y ahora, mientras respiramos ahí, enviamos al corazón una sonrisa y comenzamos a agradecerle por mantenernos vivos, por todas las funciones que hace, por sostener la alegría
la alegría de estar vivos. Nos quedamos sintiéndolo. Sentimos cómo vibra, cómo se expande. Para terminar, vamos a llevar de nuevo las manos al corazón, continuando en esta actitud de agradecimiento. Volvemos a frotar las manos. Nos vamos a dar un pequeño masaje en los órganos de los sentidos, primero en los ojos. Frotamos muy suavemente, sin hundir los globos. Aclarando la vista. La nariz. Activando el olfato. En los labios. Activando el gusto. Y en las orejas. Activando el oído. Y con esto culminamos. Bueno, Pedro, muchísimas gracias. ¿Cómo estáis? ¿Cómo os habéis quedado? Por mi lado, una paz tremenda, una paz profunda. Cierto que hoy tenía cierto pesar en esta zona, me ha desaparecido totalmente. Incluso antes de hacer la videoconferencia me he ido a caminar, digo a ver si se me relaja un poco esta zona. Y bueno, ha sido como la guinda, perfecto. Y mucha sensación de calidez, mucha sensación de calidez. Y la he sentido muy completa con todo, con el sonido, con las manos, con el tacto. Así que bueno, te agradezco muy mucho, Pedro, como siempre. Aprendo mucho siempre contigo. Gracias. Nada, bueno, al final son con todos los símbolos, ¿no? Y bueno, sobre todo lo más importante es escuchar
percibir y sentir el corazón, ¿no? Todo ese centro, ¿no? Pues mil gracias. Confío que tengas en alguna otra ocasión posibilidad de compartirte un poquito más porque a nivel personal lo he disfrutado muchísimo y agradecería a todos los compañeros si pueden dar un poquito su opinión por el grupo WhatsApp para que Pedro pueda recibiros. No sé si alguien más quiere compartir algo, alguna otra cosa. Y si no, desde aquí, Laura, no sé si está a punto de comentar algo o no. Bien, y si no, desde aquí agradeceros este espacio compartido, la energía conjunta que vamos compartiendo y sumando. Y nos vemos la próxima semana. Ya os iremos informando durante la semana qué es lo que ofreceremos. Gracias a todos. Un abrazo desde, Gracias. desde el A todos. corazón. Gracias.